Minister Kishore Varma aphan kardom pipo, la-an nelitum heloving pensi kam nanglelo. Todap nelitum baje thom pensi ali rong pen vanglo. Lapen rong side pen. Kendra pho anke nangle-etlo. Ya, aphi tu ke rickshaw aphan nangphan kardom, rickshaw atum phli aphan ta kardom lapen la mentri atum, rickshaw kadokave aphan ta nanglitum aphan kardom lapen la Bikram Hanse aphan alang nephan nangkapachini dak nangkele. Kosonsi nangkele ma, neta chemanghu thaklo. Ning hangpiklo non ningkan phli ningkan pho dolo dak kevangji. Seta tovar chinine. Te pini an ke nanglelo. Te ko-an non ning arong, ning arong dopiklo. Lapen nanglitum kadokave aphan ta ilitum chitheklonglo pu ne ning arong dopiklo. Nelitum ke methang anglonglo seta bang amen dokok. Nangli ke methang adimlo ma. Nelitum ke methang adimlo he, seta bang adim pu amen dokok he. Dak ke Karbi Anglong pu ma. Kali nelitum ke Chomang Anglong pu he. Te nelitum anglong methang adimlo. Seta bang anglong si bang chikamdetlo he. Seta kadokave ke methang along le methanglo, kadokave ta. Bang nang chithi dundelo, bang nangphat dundelo, nelitum adimlo. Lasi nelitum nangkapachini Karbi ke kangtung ke lasonlo, nelitum hapu ke di la Sixth Schedule area pu kedo adim ke di Sixth Schedule ke inglong aso, inglong aso kopilo inglong aso, ajat atibi lapu an ong-e, lasi aphrang la India Constitution ilitum aphan la ajat atibi atum la di Karbi atum lapu an ong-e lapen la inglong aso la an ong-e ha, akhei akhei. Lasi alanglitum virdetpo pusi la Sixth Schedule ilitum aphan ngelang ho, ngelang nangpikoklo. Ha. Methang si rule nangji pu, self rule pu, methang si kadokave ta lang nangji. Ha Meghalaya nelitum ta bang atum asonlo, nelitum ta inglong aso, alanglitum ta inglong aso. Lasi ne alanglitum kelong ateng ke nelitum ta long. Alanglitum kelong ateng ke nelitum ta long. O alanglitum ke Karbi, alanglitum ke long un-e pu lason kali. Inglong aso ke nelitum ta. Te Chomang atum asonlo, nelitum ta lasonlo. Te hapu ke kethenei ke riso atumlo. Riso pulote basi supreme power lo. Power ekdom hat bat thengpi thengphrang rong rop kedo kebe revenue sob, inglong jorlo, thengpi jorlo, ta bang la riso atum si pinangpo power, power pinangpo. Te nelitum rong aki rong asar atum aphan ta nanglitum si nang-e nangpo. Nang-e nangpo ya. Lungle phalang ta la nelitum hapu ke nelitum rong asar si nelitum ke tokpo la, kopilo document hai, document. Patta. Kali koson na. Patta. Patta, patta. Nelitum rong asar tokte pute, nelitum jorje pute nelitum tokte pute court ka register un-edetpo. Kadokave ta development ta. Non ha nelitum di la 100 days la non la job card ta nelitum pensi, nelitum account si vangbomlo, nelitum account vanglo pute nanglitum aphan nangthappo. Ni krehini, one muster roll ni krehini do. Ni krehini. La tanglo pute ni krepho ke nanglitum longvek nangpo. Nanglitum arnivang kedun atangka chelongpo. Lason le nelitum si langbomlo. La rong asar atum si langlo, nelitum si di la VEC pu, la Village Employment Committee. La ne VDP pu, VDP ke Village Development Plan. Village Development Plan ke ningkan isi batai si nelitum mei dopo, mei dopo he. Pining aningkan ke nelitum arong kosonsi keklem nangji ma, kopi akam si kedo ma. Tovar ma kopi ma, kopi ma kasalamji nelitum si matha nangji lapen resolution endet si ha block along toipo. Lapen DRDA toipo lapen Delhi pen direct nelitum aphan poisa sanction po. Pining ke lasonpo. Don five year plan, 5 year plan ta do, 3 year plan ta do, la 1 year plan ta do. Nelitum si mek pado ko sok kadokave ta. La PMAY scheme ta nelitum si langdunpon, methang kekem un atum ke la methang kempon. Kekem un atum do pute nelitum si langdunpo, kemdunpo, petangdunpo lasonlo. Lapen la inglong kadokave sok ta nelitum la rong asar si nelitum ta power lasonlo he. Dak kosonlo ne dak Karbi Anglong ne chinine. Power do ne ave ne chinine. Hale ke nelitum ke la DC pen ta nelitum aphan si nangchini-etlo. Nelitum si kadokave la administration la infra kadokave ta nelitum si langbom he. Kopine la development he ta la infrastructure he ta kadokave ta di la kopine akam doji, kedoji pu ta nelitum si mek pado si nelitum si langdunpo. Lasonlo. Ke nelitum hapu ke kangbura ke di ningkan thom anchot. Ningkan thom dorlo pute nelitum election chingthurdun thu nangpo. Katiki mesen pulo ke longthuji. Le MDC, MLA, la political party asonlo. Si chingthurdun nangpo. Hailo pute lapen la rong village council phe lake. Rong adorbar. Rong adorbar. Nelitum general secretary do, lapen nelitum bang 19 do lake, la council member ke arong tintin arong kithe akidi lake isivet kali. Rong akithe pulote la council member ta domuchotpo, ongmuchotpo he. Te nelitum arong ke bang 19 do. Bang 19 executive committee lo lake. Lake member lo lake, kadokave lo he member lo. Lapen la executive committee la general meeting keponpo aphrang ke nelitum la mei padopo executive committee koson la agenda kosonsi kepon nangji ma, ma kepon nangne agenda seta do nelitum ta bang 19 dak chingvaipo lason lo ya. Te dak koson do ne chinine. Seta lason nangji pu nelitum hapu pen kevang kali. La ne nangkethan hapu ke nelitum ke lason pu anchot. Nanglitum recho pulo ta hale ke ekdom power kechelo ya. Dak ta lason kalilo. Nga lutdam tahai he ekdom police ta recho police do. Na chelongdamlo pune recho police do. Dak la Bara Bazar puna la nong chelong la hat akithe. Kithe bi ke ekdom recho police lo. Nanglitum si police department ta form nangpo, kadokave ta tax department ko pila government ason lo he. Kadokave ta nanglitum si constitution salam thu nangpo, kosonlo ma keklem nangji ma. La tangka sok ta nanglitum pensi tangka pi nangpo la, dak la nangli council, recho council kosonsi keklem ma, nanglitum si pi nangpo tangka ta. La police atum aphan ta, kopi a department si la bazar kelang ma, kopi a department ma la forest kelang ma, lason he. Lungle phelang hat bat ta la kaprek kaprek kelang abang do. Seta dak nanglitum dak recho kosonlo ne chinine. Di la anpo power do ne ave ne. Ilitum Sixth Schedule pulote methang ta ho methang si chelang nangji kadokave ta. Kadokave ta methang arideng si chelang nangji. Lasi constitution ne lapu-an porhi he lapen langle, lapen tang la keklem anchot si ne kachini. Jadi la Sixth Schedule ta ne langle lapen non ke ne mek ta thek-o he, lasi langle. Seta kosonlo ma nelitum hadak koson ma keklem lapu-an chot si nangthanlo he de. Te lam ta lapu-an nanglitum alam ta thik te nelitum alam ke asapso cheprek chetlo. Lasi kosonlo ne la non dak Karbi Anglong ke Sixth Schedule kosonlo ne chinine. Power nanglitum recho atum lapu-an power do ne ave ne. power Sixth Schedule do pulote la fulfill lo pute la di, nanglitum sob ta power la recho pensi, recho ke sobse akangtui la he. Sobse akangtui la. Lapen la akibi nai ke la rong gaonbura atum la, la rong asor aphan kelang nai ke. Ne rong ke, di, rong ke ne la rong isivet lang. Lapen Right Council pu he, la village gaonbura ajok akethe ke lake Right Council pu. Ne inut a member lo Right Council ta, la Chomang achitim ta ne ta inut a member lo Right Council. Ya, ne la rong krepho kalang lo, rong krepho. La gaonbura aphuthak aron akethe mu he. Rong krepho la Chomang atum pen ne ta inut a member lo. Lake Right Council pu he. Right Council. Lapu lason lo. La recho ason lo he. La Right Council ke Lindok pu la Lindok. Lindok pu he. Lindok. Lake la recho lo. Te ne ta inut a member lo he la. Rong krepho achitim ke ne ta inut a member lo. La Chomang nelitum a Karbi arong, rong hini anchot lo. Seta ne ta la Chomang atum pen, nelitum ta hapu pen lo ke, nelitum ta hapu kedo. Lasi nelitum aphan ta, nanglitum ke right away pu nangpu ya. La rong krepho achitim, nelitum Karbi arong tang hini anchot lo. Rong Mesek pen rong Dop anchot lo. Seta nelitum member longdun lo. Timung clans ko. Ne ke la Timung clans pu hem. Ne thithe pen anke ne udang la member longdunpo hem. Ne thilo ta la Timung clans aro ingvai thunangpo hem. Lason lo. Thithe pen anke ne la rong krepho langdun nangji. Nelitum la langdunpo la Right Council pensi la gaonbura aphan ta epo. Lapen certificate pipo, ningkan 3 power pipo. La-an atarik pen la-an aningkan nang rong aphan lang nangji pu. Kadokave development sob kadokave ta lang nangji pu, power nangpipo. La sanat pu, sanat power lo hedi lake, power lo lake. Lasi la ingvaidet aphi ningkan 3 jutlo pute election dothupo. Lason lo. Lasi, lason lo ne, di, ilitum chelang lapen chirju bas chijinso meme. Di, ilitum Sixth Schedule hill bang inglong aso, ilitum inglong aso. Inglong aso seta koson ma, la inglong aso kelong nangji apower longledet ma. Ilitum ke la poisa, during election poisa longlo pute, thang aphan ke chininelo. Suri isi nangpilo pute la-an lo. Aphi aphan ilitum ajat kosonlo ne manji, ne chinine, kalang mani ma. Hapu nelitum ta lason lo. Tangka aphan anchot. Mo tangka chodetlo te hor kitun abang irnisi beta pa-ikdetpo, pinap ke avelo. Lason lo ilitum Karbi ke. Hapu nelitum ta lason lo. Ke-ongdung ke la tangka pen. Ha, Meghalaya ke election kachingthur ta ekdom crore, crore, crore ke. Suri hini inut aput nangpo. Tangka do pute haidunpo, tangka pute haidun, to pinap pinap dik ke, thangta development nangpipe, nangpipepinpo he. Lason lo puta. Non nelitum kosonlo ale kelong ke direct funding. Direct Delhi pen kevang. Non nelitum ningkan phli dorlo ne thangta MLA pen chetong damdepinlang. Seta scheme ke vangbomlo. Ha, rong asar nelitum ari teng vangbomlo he. PHE kopilo ne. Komat aphan si na. Ha. MP, MLA aphan chetong damde seta choklo. Ha, hat direct ke. Thangta Delhi pen direct ke. Thangta alanglitum pu ne, latum arong aphan piri buke pu ne, nelitum te kelong arai tu ke. Lapen nelitum si me kedoponpo, mat aphan si la scheme vanglo pute mat aphan si kapatiki kipi nangji ma. Hosi ajakong, maksi ajakong kedo poi tangka kedo ma latum aphan si nelitum si mei pedo ponsi Village Development Committee pen vaisi laphan pathikipo. Except PWD, PWD ke alanglitum pen department pensi pi ha. Akaprek kaprek ke PHE pen song kadokave ke nelitum pensi vangpon. Nelitum pensi. Lasi la kosonlo ne, di, power ke rong gaonbura pute ekdom power dolo. Ekdom certificate transfer rong, hapu arong damji pute nelitum si transfer certificate pinangpo. Kithi certificate ta nelitum si pinangpo. Birth certificate ta. Birth certificate ta nelitum pen PC anke hala health department dampo ha. Aphrang arong kachingdang atum do pute nelitum pensi aphrang pinangpo. Sorkari abang, sorkari abang kali. Sorkari, akam kali. Oh, sorkar aphrang ke nelitum pen lo, te nelitum tangdet aphi ke la damthupo he. Aphrang ke nelitum pensi dam nangpo. Death certificate ta nelitum pensi aphrang pinangji. Except la hospital kithi atum ke la hospital pensi dampo, rong kithi atum ke nelitum pensi death certificate ta pinangji. Lapen inglong kejor ta nelitum rong gaonbura ave pute nelitum ta thangta jor un-e. Nelitum jordet, nelitum patta tok tanglo, jor tanglo pute anke recho dung dampo. Ke recho atum recommend po, alanglitum ko-ansi percent revenue tax enji ma, nelitum ta bang do, nelitum ke lakh isi pune 10 percent nelitum ke en. 1 crore, 1 lakh. 1 lakh pulote suri kep ke longpo he nelitum la village council atum nelitum longpo, lason lo. Te la recho atum ke ko-ansi ke-enji ne chinidunde. Seta recho atum recommend me pute lata pass un-e ya. Recho atum si recommend nangpo, recommended aphi kudampo. Thek koila lo. Ho, koila lo. Kadokave, kadokave lo. Thangta recho ke supreme lo ke. Supreme lo, recho aman kethe ke power avelo he. La Sixth Schedule area ke recho si akethenei lo. Recho aphi ke mat avelo. Kethenei lo ke. Lason kopima dang development vanji ma, government ke la Delhi ason lo, la recho si ekdom Prime Minister ason lo he. Dak pensi la police department do, recho police department, kopi pilo ne department ke la government ason lo he. Department belek la kaprek kaprek department nanglitum si banai nangpo, nanglitum si kam peklem nangpo, kadokave ta. Hala ha. Anong ke ave bola son ke dia. Nanglitum ma Meghalaya vanglo, lungle patta, lungle nangnamlo pute, ekdom lason lo. Aphrang ke rong akre nelitum si register po, rong arlo register nangpo, lapen nelitum ta one copy ke rong arlo nangpi nangji. Nelitum record pi-etpo, latum amen pen la register lo, la adim ke lason lo he. Lasi la register aphan ke nelitum 10 percent enpo. Suri kep, wah, lakh kep pute ko-an lo longpo. 1 lakh longpo he. Te nak pensi kelongji ma la. Te recho atum ke ko-an lo ne kelongji ne. Te lapu-an te ne lam nangthan te asap suke nangli chinilo ta di recho di. Okay. Te neta lapu-an ke nangthan thekthe. Ha, te vangthuji, vangbomji, lapen, ha, Karbi Anglong ni chinghonpik. Chetheklonglo pute ne ke ekdom ning aklong pen lo, ning kangsam, ning kangsam. Ekdom ning kangsam lo lasi, non ningkan pho an ke dolo tahai, kevangji seta, nang lo ne, nang adim lo ne, ne chinine. Nanglitum aphan nanglangbom le la, YouTube pen, konat lo ne, konat lo ne, chuning ta la, kopi a-program lo ne, Diphu, November achiklo ta ilitum chetonglo. Te lason lo chetongpom lonang, lapen ilitum. Inglong ajok pute la Sixth Schedule pareng nangji. Ilitum ke sarlo ba. Ilitum ke sarlo. Iso isu ilitum ajat, ilitum akhei aphan pareng nangji. Ilitum ajakong avet te mirte po. La hap kopilo bo la thengpi thengphrang, la di, la kedo di. Ningkan kono ne suri suri ningkan dolo tahai. Seta non lapu-an ta, lapu-an ke development vang bilang. Di, lasonsi ilitum la political party nanglitum asapso poisa kipi kethang ta ale ave. Ilitum power long nangji. Power longvek nangji. Lasi inglong aso power long nangji. Sixth Schedule lo ilitum a-power. Power lo he, methang a-power. Methang a-power lo. Lake ke nangso nangso lake ekdom na nang rat atum lo. Nelitum ke nang rat atum lo he. Nangtum aphan ke ekdom arnam asonsi nang ardom nangji. Lason lo. Nangsi sob, la recho si sob control nangpo he. Kadokave Karbi Anglong kadokave ta recho si control nangpo. Lang pu-an kadokave ta sangti, sob tax ta government pen kali nanglitum pensi en nangji ha. La non la Jaintia pen ta nimu do korte, Malvi Langta rong lake. Alang ke suri pharo phli ahum alang kelang. Suri pharo phli. Pharo phli, pharo phli. 400. Ya, 400. Pharo phli ahum, ahum alang lang. Adak la. Dak Jaintia Hills si alang ta. Nang lama, lasi nelitum ta lason lo, methang Arleng pu lasi, neta aphrang chinine, seta la Facebook pensi nelitum chetong chetong. Ha, ne hem nangle phit lo. Ha, ne hem nangle si nelitum dam bom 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 lason lo. Lason lo. Kopilo methang ajar aphan chinghon nangji, methang arleng aphan chinghon nangji, lason lo. Te, neta lapu-an lam, nelitum ta chedam thu nangji, lasi lapu-an ne vangthuji, vangthuji lapen chingki thulo nang neta prepare pe lapen kosonsi lam than nam nangji ma pu ne ready de la kosonsi la nening aklong pensi lasonsi nangliphan nangphan chotlo. Te, last ke lason lo, neke political party ahin pen ke vang la ne koson ma ha Meghalaya koson ma pu la pu-an chotsi vanglo te asapso nanglitum aphan, ne thangta ave seta, di asapso la nanglitum aphan nangrapdunji pusi mathalo. Di, la recho atum aphan si suri ingkoi aphan nangrapdunji pusi mathalo. Te la-an lo, nelam pajut nangpo, kardom.